ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هاد la vidéo غادي نعطيكم les températures اللي كاينين في بعض المدن الكندية. كاينين بزاف ديال الناس كيخافوا يمشيو لكندا. علاش؟ حيت واحد البلاد اللي الجو ديالها جد بارد، ولكن كاينين بعض المدن اللي ما فيهمش الجو بارد بزاف. هذوك المدن اللي كاينين في مقاطعات في la province ديال la Colombie-Britannique تيكونوا شوية سخان على les autres villes. دابا فهاد la vidéo غادي نحاول نعطيكم les températures ديال quelques villes du Canada. حنا اليوم on est le samedi 23 جونفي. المهم، اول مدينة اللي غنطرقوا ليها هي مدينة فانكوفر، فانكوفر، British Columbia، كندا. اليوم السبت، دابا في هاد الوقيته، دابا هما samedi، دابا عندهم الساعة 1 صباحا، 1 du matin، temps clair. المهم، samedi la température كاينه entre 5 degrés، la maximale c'est 5 degrés و la minimale 0 degré. غدا dimanche، la maximale c'est 4 degrés، la minimale c'est 2 degrés. Lundi 25 janvier, la maximale c'est 4 degrés, la minimale c'est 1 degré. Mardi, le 26 janvier, la maximale 7 degrés et la minimale 1 degré. On constate que les températures sont en train de hausser. Les températures كيطلعو. Mercredi, la maximale c'est 6 degrés و la minimale c'est 1 degré. المهم، غادي نحاولوا نشوفوا هاد فانكوفر فينا بلاصة كاينه. فانكوفر، انا غادي نطابي فانكوفر ونشوفو التواجد ديالها على الخريطة. المهم، هي واحد المدينة كتطلع على البحر الهادي، l'océan Pacifique. هي فانكوفر، port animé de la côte ouest en Colombie-Britannique. Vancouver fait partie des villes les plus densément peuplées، فيها الناس بزاف، et cosmopolites du Canada، وفيها بزاف ديال الأعراق. Prisée pour les tournages de films, elle est entourée de montagnes et accueille une scène artistique, théâtrale et musicale très vivante. المهم، حنا نشوفو فين كاينه فانكوفر. غادي نحاولو نصغرو شوية الخريطة باش نعرفو فانكوفر فين كاينه بالنسبة لكندا. هي كي قلنا Colombie-Britannique. هي خريطة ديال كندا. هي كندا جات في l'ouest، كي قلنا في l'ouest، جات في l'ouest. ها هو l'océan Pacifique Nord، هي كان États-Unis. المهم، هنا فين كاينه فانكوفر، في هذيك البلاصة الحمراء، في le point rouge. المهم، واحد المدينة اللي بالنسبة les autres villes elle est plus chaude. دابا غادي نشوفو واحد l'autre ville سميتها فيكتوريا. فيكتوريا حتى هي جات في la Colombie-Britannique. غنديرو météo فيكتوريا. في بريطون هاد فيكتوريا حتى هي ما فيهاش les températures négatives. حتى هي une ville اللي عندهم حتى هما دابا 1 ديال الصباح، samedi 23 janvier 2021، température maximale 6 degrés، température minimale 1 degré اللي كاينه دابا. Dimanche 24 janvier، température maximale c'est 6 degrés، température minimale c'est 2 degrés. Lundi 25 janvier، température maximale 6 degrés، température minimale 2 degrés. المهم، c'est entre 6 et 2. هاد ولا بغيتو تعرفوا فين كاينه فيكتوريا، تي قريبه لفانكوفر، تي في la Colombie-Britannique. المهم، انا عطيتكم هاد les températures غير باش تعرفوا كندا، ما راه ماشي كندا كلها باردة. فيكتوريا، غنديرو فيكتوريا كندا. هانتوما فيكتوريا. Victoria, capitale de la Colombie-Britannique, se trouve sur une zone escarpée à l'extrémité sud de l'île de Vancouver. جات لتحت. La ville, qui compte de nombreux espaces verts, اللي بغا الخضورة, est connue pour ses activités de plein air. Le passé colonial britannique de la ville se retrouve dans son architecture victorienne. المهم غادي نحاولوا دابا نشوفوها فين كاينه، حيت هاد la vidéo درتها على قبل la température. هانتوما غنكبرو شويه. هي جات شويه تحت فانكوفر، هي فانكوفر شتيها جات تحت، جات في le sud ديال فانكوفر، وجات حتى هي في l'ouest، جات قريبه les États-Unis، شتي كي جات قريبه la frontière مع les États-Unis. ها هي جات في l'ouest ديال كندا وكتطلع على l'océan Pacifique Nord. دابا غادي المهم هاد جوج مدينات الجو ديالهم شويه زوين. غادي نحاولو نشوفو une autre ville. غادي نشوفو la ville de Montréal، حيت أغلبية الناس يمشيو لمونريال. غادي نديرو مقارنة بين فانكوفر ومونريال في هاد le 23 جونفي. ها هي، ها هي مونريال، مونريال كيبيك كندا، samedi le 23 janvier 2021. دابا عندهم 4 heures du matin، بينا وبين فانكوفر 3 السوايع. هاد دابا عندهم moins 11 degrés Celsius. La température maximale, c'est moins 11 degrés. La température minimale, c'est moins 16. هانتوما غتشوفوا au fur et à mesure de la journée. بلي كتسخن في الليل، كتبرد في الليل زعما. Moins 11, moins 16. Dimanche 24 janvier 2021. La température maximale, c'est moins 9 degrés. شتي راه فرق كبير بين مونريال وفانكوفر وفيكتوريا. La température minimale, c'est moins 15 degrés. المهم lundi 25 janvier, la température maximale moins 8, la température minimale moins 15 degrés. المهم Montréal, c'est une ville qui est très froide. غادي نحاولو نشوفو مونريال sur la carte. Donc Montréal est la ville la plus importante du Québec et la deuxième ville la plus peuplée du Canada. تاني دولة اللي فيها أكبر عدد السكان après Toronto جات et avant Vancouver. Donc Toronto هي اللي فيها الناس بزاف، فيها أكبر عدد ديال السكان، موراها مونريال وموراها فانكوفر. Superficie 431,5 kilomètres carrés. المهم météo اللي كاينه دابا moins 11 degrés C. Population 4 millions d'habitants selon les statistiques de 2016. دابا غيكونوا كتر. Population de l'aire urbaine 4 millions, population 1,78 millions. 2017, Organisation des États-Unis, province Québec. المهم غادي نشوفوها على الخريطة. ما عرفتش علاش عطاتني. ها هي مونريال وداك هذيك الحمراء، دوك le point rouge نتوما تشوفوا. بالنسبة للخريطة ديال كندا جات في le sud-est، ها هي يمكن قريبة شوية les États-Unis، oui قريبة شوية les États-Unis، ها هي ما بعيداش بزاف على les États-Unis. Oui. غادي نشوفو par exemple une autre ville، بحال دابا غادي نشوفو تورونتو. هاد la ville تيمشيو ليها الناس بزاف. نشوفو لافال، لافال خلينا في la même province. لافال كاينه لافال ديال كندا ولافال ديال la France. غادي نشوفو météo لافال. هاد لافال كاينه في الكيبيك. هادو حتى هما 4 الصباح بحال مونريال. دابا عندهم moins 12 degrés Celsius. اليوم samedi 23 جونفي، هانتوما باش تعرفوا راه 23 جونفي 2021. La maximale c'est moins 11، la minimale c'est moins 17. Dimanche 24 janvier, la maximale c'est moins 8 degrés, la minimale c'est moins 17 degrés. Lundi, maximale moins 8, minimale moins 17. المهم كتلاحظوا les températures طايحين بزاف. المهم لافال ولا بغيتو تشوفوها على الخريطة راه قريبة لمونريال. نديرو لافال كندا. لافال كندا، المهم ها هي لافال. هنا غادي نصغروا الخريطة بحال كي مولفين نديرو. كنسينو la carte تشارجا. Ça prend du temps. هي لافال، لافال، لافال قريبة لمونريال، شي ما بعيداش بزاف على هي قريبة لمونريال، فوق مونريال nord-ouest، ما بعيداش بزاف على la frontière américaine. وجات في l'ouest، هي جات في l'ouest، هي بان هذاك، بانت هذيك la flèche جات في l'ouest قريبة l'océan Atlantique Nord. غادي نشوفو دابا par exemple شنو نشوفو، نشوفو اوتاوا. هي اوتاوا، اسمحوا لي، météo اوتاوا. هانتوما météo اوتاوا. اوتاوا هاد البلاصه سميتها l'Ontario، c'est une autre province. هانتوما samedi 4، samedi 4 heures، samedi 23 janvier 2021, c'est 4 heures du matin, partiellement couvert. D'abord, la température, c'est moins 13. La maximale, c'est moins 13. La minimale, c'est moins 18. Dimanche, la maximale, c'est moins 10. La minimale, c'est moins 18. Lundi, la maximale, c'est moins 8. La minimale, c'est moins 14. كيف لاحظتوا, ce sont des températures négatives. Température négative, à part Victoria ou Vancouver, فين ما مشيتي كاينين des températures négatives. Ottawa est la capitale du Canada et se trouve dans la province de l'Ontario, au sud-est du pays, à proximité de la ville de Montréal, قريبة لمونريال, et de la frontière des États-Unis. Située sur la rivière des Outaouais. Elle abrite la colline du Parlement et son architecte victorienne grandiose, ainsi que des musées comme le musée des Beaux-Arts. المهم غادي تشوفوها في الخريطة فين كاينة. هي اوتاوا. المهم هي جات شوية à l'ouest de Montréal، كي قالوا sud-ouest de Montréal. هي جات في l'est du Canada. ما عرفتش علاش هذيك ها هي جات في l'est du Canada وقريبة les États-Unis. غادي نشوف مونكتون، غادي نشوفو بزاف ديال les villes. المهم الا بقى لي l'espace في la carte mémoire غادي نشوفو بزاف ديال les villes، وغتلاحظوا بان les températures اللي كاينين في كندا. La ville de Moncton، Nouveau-Brunswick، Canada. دابا هادو عندهم 5 heures du matin، هادو فايتين مونريال بساعة. La température maximale، c'est moins 7. La température اللي كاينه دابا، c'est moins 7 degrés Celsius. La température maximale، c'est moins 3. La température minimale، c'est moins 10. Dimanche، la température maximale، c'est 0. La température minimale، c'est moins 6. Lundi، la température maximale، c'est 0. La température minimale، c'est moins 7. Mardi، المهم هادي باردة ولكن شوية سخونة على مونريال. باش تعرفوا plus ou moins les températures، غادي نشوفوا هاد المدينة ديال مونكتون فين كاينة. شفنا la température. Moncton est une ville du sud-est du Nouveau-Brunswick au Canada. المهم غادي نشوفوا دغيا sur Google Maps، sinon الخريطة تشارجا. هي مونكتون هي ديك la flèche rouge. هانتو NB هي Nouveau-Brunswick. المهم جات في l'est du Canada، كطلع على l'océan Atlantique. شوفوا شوية داخلة على البحر. المهم باش تعرفوا، المهم هادو هما les villes دابا اللي تنعرف sur Canada. كنتمنى ان هاد الفيديو تكون عجباتكم، ولا كانوا عندكم شي ملاحظات خليوهم ليا في التعاليق، ولا كانوا انا عندي شي des informations جداد غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. وهذا ما كان. كنتمنى ان الفيديو تكون عجباتكم، ولا عجباتكم ما تبخلوش عليا بال like وتبارطاجيو la vidéo مع اصحابكم وديروا subscribe وتشتركوا في القناة ديالي باش تشجعوني انني ندير فيديوهات اخرين. وهذا ما كان، والى الفيديو المقبل.